أن محمدًا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitab Mukhtasar Sahih Bukhari Sahih Al-Tirmidzi rahmatullah alaihi wa nafa'ana bihi fi darain amin Allahumma amin. Buku surat ke-36 Muslim. Bab ke-14 Bab Fadlil Ilmi, keutamaan ilmu agama. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يقول بين أنا نائم أتيت بقدح لبن فشربت حتى إني لأرى الري يخرج في أظفاري ثم أعطيت فضلي عمر بن الخطاب قالوا فما أولته يا رسول الله قال العلم. Diriwayatkan dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, di dalam tidurku aku melihat mangkuk penuh susu diberikan kepadaku dan aku meminumnya hingga membasahi sebahagian jemariku. Kemudian aku memberikan sisanya kepada Umar bin Khattab. Para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, apa tafsir anda terhadap mimpi itu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, itulah ilmu agama. Hadis yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah ibn Umar yang menunjukkan tentang bab keutamaan ilmu pada masa yang sama. Hadis ini diletakkan juga di dalam bab keutamaan Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu warḍah, disebabkan oleh kerana keutamaan atau ilmu itu atau ilmu yang ada kepada Sayyidina Umar bin Khattab adalah diambil langsung daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan itu adalah pemberian daripada Rasulullah kepada Sayyidina Umar di dalam mimpinya yang berupa ilmu yang ditakwilkan sebagai ilmu, menunjukkan bahwasanya keilmuan Sayyidina Umar bin Khattab adalah hadiah pemberian daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena ilmu itu datang daripada Allah, diberikan kepada Rasulullah, Nabi yang mengagihkan. Innallaha yu'ti wa anal qasim. Allah memberi, saya yang mengagihkan, yakni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terpulang kepada Nabi yang mengagihkan sebanyak dan seberapa mana. Ternyata yang mendapatkan keistimewaan pengagihan daripada Rasulullah, pengagihan yang amat mulia, itu bukan harta, tak akan tetapi ilmu yang didapat oleh Sayyidina Umar bin Khattab daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadlul ilmi, keutamaan ilmu. Saya ingat dalam pertama saya datang ke sini, saya memberikan ulasan berkenaan dengan kemuliaan ilmu itu adalah mulia pada zat ilmu itu sendiri, dan juga mulia pada orang yang membawa ilmu, dan juga mulia kepada tempat untuk kita mencari ilmu karena nisbahnya kepada ilmu. Umpama kalau ini kertas kosong, mungkin kita boleh bungkus kacang atau apa saja kita gunakan untuk kegunaan apa saja. Tapi bila mana kertas itu sudah termaktub satu ayat Quran, maka kemuliaan kertas itu adalah kemuliaannya bergantung kepada apa yang termaktub dalam kertas tersebut. Itu Al-Quranul Karim, kulitnya itu lebih kurang sama dengan apa saja kulit yang ada pada buku-buku secara zahir, tapi kalau sudah lekat dengan Al-Quran, maka ini dikatakan kulit Quran, kotak sunduk Quran, kertasnya pun juga kertas Quran, maka memegangnya orang kan mesti berwudu. Orang kalau bawa pun tidak bawa macam bawa surat kabar macam tu, dia akan pegang macam tu, atau letak di dada macam ni, atau di rumahnya dia letak di atas. Kalau buku-buku yang lain mungkin bahan kertasnya sama, mungkin kulitnya pun sama, tapi bukan isinya Quran, mungkin letak bawah, mungkin letak dalam laci, mungkin letak mana-mana, kita pun tak ambil kisah. Apa yang membezakan? Bahannya sama, yang membezakan adalah isi kandungannya. Ilmu itu seperti itu. Kemuliaan ilmu mengangkat darjat apa saja yang terikat dan terkait dengan ilmu. Kertas yang berisi ilmu
lebih mulia berbandingkan kertas yang tak berisi ilmu. Tempat untuk mencari ilmu walihada Imam As-Subki. Imam As-Subki ketika pergi ke mana? Pergi ke Syam, pergi ke Damaskus, datang ke Darul Hadis. Darul Hadis adalah satu tempat, di situ Imam An-Nawawi pernah mengajar di situ, sehingga dia mengatakan wa fi daril hadis latifu ma'na, yakni membacakan syair-syair, membesarkan Darul Hadis, tempat Imam Nawawi mengajar di situ. Dia kata, andai aku boleh cium kesan daripada tempat Imam Nawawi mengajar, yakni tempatnya itu, Imam Nawawi sudah tidak ada, sudah meninggal dunia. Itu tempat Imam Nawawi mengajar. Kenapa dirindui, didatangi? Disebabkan oleh karena ilmu ada di situ, orang yang berilmu pun juga ada di situ. Dengan demikian ilmu mengangkat apa saja yang terkait dengan ilmu, baik itu orangnya, tempat belajarnya, termasuk kertas yang berisikan ilmu, akan terangkat nilainya, kemuliaannya, disebabkan kemuliaan ilmu, bukan kemuliaan semen yang bangunan itu, bukan kemuliaan karena orang itu adalah sekedar manusia boleh bergerak dan sebagainya. Tentunya semua manusia bergerak, tapi tidak sama orang berilmu dan orang tidak berilmu. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Adakah sama orang berilmu dengan orang tidak berilmu? Sama-sama manusia, bergerak juga, makan minum sama, mungkin rumahnya pun satu rumah, tapi apa yang membezakan antara keduanya? Allah sendiri membezakan. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Adakah sama orang berilmu dengan tidak berilmu? Jawabannya adalah confirm, tidak sama. Apa membezakan kemuliaan satu dengan yang lain? Ilmu. Kita ingin sampai kepada satu kesimpulan, kemuliaan seseorang itu dinilai daripada keilmuannya, sehingga dengan ilmu orang mulia, tempat mulia, kertas pun akan menjadi mulia dengan ilmu. Saya berikan 2 contoh atau 3 contoh dalam Al-Quran Al-Karim. Muqaddimah saya ingat di sini, hayawan yang berilmu, ya kan? Anjing yang dilatih untuk berburu, burung hudhud yang tahu satu ilmu disampaikan kepada Nabi Sulaiman sehingga selamat daripada hukuman Nabi Sulaiman, dan juga Allahumma shalli ala sayyidina semut yang dia tahu tentang satu perkara, beritahu kepada semut yang lain supaya tidak dipijak oleh Nabi Sulaiman dan tentera-tenteranya. Satu manfaat ilmu didapat diagihkan kepada orang lain. Kisahnya diceritakan oleh Allah di dalam Al-Quran. Ini hayawan yang tahu satu ilmu, maka diangkat oleh Allah kisahnya dalam Al-Quran karena kemuliaan daripada ilmu tersebut. Oleh sebab itu Nabi bersabda, balighu anni walau ayat, sampaikan daripada aku walaupun satu ayat, ya, walaupun satu ilmu, karena semua yang datang daripada Rasulullah itu adalah ilmu. Dalam hadis ini diceritakan bab fadlul ilmi, keutamaan ilmu. Hadis diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul baina ana naimun, ketika saya ini tidur saya bermimpi. Apa yang dilihat oleh Nabi? Macam qadah itu macam cairan berisi susu, kemudian diminum oleh baginda Rasulullah sehingga Nabi kenyang. Digambarkan kenyangnya Nabi dengan minum susu itu sehingga sampai kepada jari jemari Rasulullah. Lalu kemudian ada sisa daripada susu itu. Kemudian kata baginda Rasulullah, a'taitu, saya bagi susu itu kepada Umar bin Khattab, yakni tentunya diminum oleh Sayyidina Umar, sisa daripada susu yang diminum oleh Rasulullah. Kemudian diminum oleh Sayyidina Umar. Kemudian ditanya, apa takwilnya wahai Rasulullah? Maka Nabi menjawab, adalah al-ilmu. Ilmu yang diwarisi oleh Sayyidina Umar bin Khattab menyebabkan Sayyidina Umar ini kerap kali bila mana bercakap menjadi sebab turunnya wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contohnya dalam masalah makam Ibrahim. Sayyidina Umar tanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ala nattakhidh, tidakkah sepatutnya kita menjadikan makam Ibrahim musalla, tempat untuk salat? Turun firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, jadikan makam Ibrahim itu tempat untuk salat. Setelah Sayyidina Umar bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Lalu kemudian berkenaan dengan ayatul hijab, ayat tentang hijab. Ketika orang datang ke rumah Rasulullah dan juga bertanya soalan ketika sebelum turunkan hijab, maka Sayyidina Umar pun mengatakan tentang bagaimana itu hijab. Turun firman Allah Subhanahu wa taala, perintah untuk adanya hijab bila mana bertanya ataupun meminta kepada ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Turun ayat setelah adanya cadangan daripada Sayyidina Umar bin Khattab. Lalu dalam dalam peperangan Badar, saya ingat, dalam peperangan Badar, waktu beberapa tawanan ditawan oleh kaum muslimin, maka waktu itu ada beberapa pilihan yang perlu diambil oleh Rasulullah bagaimana untuk menyikapi tawanan Badar ini. Adakah dihukum bunuh ataupun boleh digantikan dengan tebusan? Ternyata waktu itu Nabi cenderung dengan pandangan Sayyidina Abu Bakar untuk boleh ditebus. Akan tetapi Sayyidina Umar mengatakan ini adalah otak kepada permusuhan orang-orang Quraisy kepada kaum muslimin. Banyak orang seperti ini adalah dibunuh. Maka Nabi waktu itu lebih memihak kepada pandangan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu warḍah. Turun firman Allah Subhanahu wa taala yang lebih cenderung kepada pandangan Sayyidina Umar bin Khattab. Maka kata baginda Rasulullah dalam hadis, di antara kamu kalau ada orang yang boleh menjadi nabi setelah aku, maka ianya adalah Umar bin Khattab. Karena tidak ada nabi setelah Rasulullah SAW, disebabkan oleh kerana selalu tepatnya Sayyidina Umar bin Khattab dalam perkara-perkara yang berkaitan dengan syariah. Di antara yang menjadi keistimewaan kepada Sayyidina Umar bin Khattab adalah inna fikum muhdatsin. Kata baginda Rasulullah, ada di antara kamu ini orang yang muhdatsin. Muhdatsin orang yang mulhamin, mendapat ilham sentiasa kepada Allah. Di antaranya adalah Amirul Mukminin Umar ibn Khattab. Ihin laka ibn Khattab, ma salakta fajjan illa wa salaka syaitan fajjan ghaira fajjik. Kata baginda, ihin laka ibn Khattab, yakni nak tunjuk hebatnya itu Sayyidina Umar. Ihin laka ibn Khattab. Nabi puji kepada as-sahabat, tapi Nabi ketika memuji kepada sahabat, pujian itu memang ada kepada sahabat itu, dan Nabi tahu kalau orang yang dipuji tidak bangga dengan pujiannya, tapi lebih mengedepankan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi memuji kepada beberapa sahabat termasuk Sayyidina Umar. Ihin laka ibn Khattab, sungguh kedudukanmu itu hebat wahai ibn Khattab. Kamu tidak lalu di satu lorong kecuali syaitan cari lorong lain untuk tidak lalu di lorongnya Sayyidina Umar ibn Khattab. Inna syaitan la yafirru min dhillika ya Umar. Syaitan pun lari daripada bayangan kamu wahai Umar. Demikian beberapa keistimewaan Sayyidina Umar ibn Khattab yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara berita tentang fitnah yang terhalang untuk merebak di zaman kurun yang pertama, disebabkan adanya pintu yang menghalang merebaknya itu fitnah. Baginda bersabda tentang fitnah yang terhalang untuk merebak disebabkan adanya pintu. Lalu baginda Rasulullah memberitahukan setelah pintu itu hancur, baru fitnah akan merebak. Kemudian setelah wafatnya Rasulullah, Sayyidina Umar menjadi khalifah. Kemudian bertanya kepada satu orang sahabat Nabi berkenaan dengan hadis berkenaan dengan fitnah yang merebak. Kemudian fitnah itu mempunyai pintu. Sayyidina Umar bertanya, pintunya itu terbuka atau pecah? Kata sahabat itu mengatakan, pecah wahai Amirul Mukminin. Kata Sayyidina Umar, kalau pecah maka tak boleh untuk disambung balik lah, dah pecah lah. Kalau kaca itu pecah, mana boleh nak disambung balik. Tapi kalau terbuka masih boleh ditutup lagi. Tapi kalau pecah, memang sentiasa pintu fitnah akan terbuka dan merebak. Maka kata Sayyidina Umar, kalau pecah maka tidak akan mungkin dapat ditutup kembali. Setelah pintu itu yang menjadi penghalang tersebarnya fitnah adalah Sayyidina Umar ibn Al-Khattab. Tidak berlaku fitnah merebak meluas kecuali setelah wafatnya Sayyidina Umar bin Khattab. Walaupun di zaman Sayyidina Umar ada fitnah, memang bukan tidak ada. Di zaman Sayyidina Abu Bakar berlaku fitnah,
orang yang murtad ada, orang yang tak nak keluar zakat pun ada, Aswad al-Anasi yang mengaku menjadi Nabi pun ada, Musailamatul Kadzdzab di zaman Sayyidina Abu Bakar ada, semuanya fitnah. Di zaman Sayyidina Umar Ibn Khattab makin meluas, tetapi tidak sampai merebak secara keseluruhan, sehingga wafatnya Sayyidina Umar Ibn Khattab barulah mulai merebak fitnah. Sayyidina Umar, siapa yang membunuh kepada Sayyidina Umar Ibn Khattab? Abu Lu'lu' al-Majusi. Itu adalah orang yang dia punya otak ada problem di situ, sehingga membunuh kepada Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu. Setelah wafatnya Sayyidina Umar, semakin merebak fitnah zaman Sayyidina Utsman, zaman Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Walihada ketika di zaman Sayyidina Ali bin Abi Thalib, ada golongan-golongan tertentu yang datang kepada Sayyidina Ali mengatakan, "Ya Amirul Mukminin, kenapa di zaman kamu ini keadaan makin rumit, semakin genting, orang semakin berpecah, tidak seperti zaman Sayyidina Umar bin Khattab, semuanya dalam keadaan tenang, dalam keadaan aman, tidak seperti zaman Sayyidina Abu Bakar, semua dalam keadaan baik." Apa kata Sayyidina Ali bin Fadl Habib Rahman? Fadl. Inilah Habib Rahman daripada Hadramaut. Dikatakan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika Dikatakan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika ditanya, kenapa di zaman kamu sekarang banyak problem, sementara di zaman Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar kita hidup elok-elok saja. Katanya mengatakan, ya, di zaman Abu Bakar dan di zaman Umar, mereka berdua mendapati orang-orang, masyarakat, rakyat macam aku. Tapi di zaman aku dapati masyarakat, rakyat macam engkau. Ya, ini perbezaan keadaan menjadi orang pun perangai beza, sikap beza, wahakala perbezaan kebaikan seseorang itu akan menyebabkan perbezaan keadaan. Walihada kurun pertama itu dikatakan kurun yang baik, kurun yang kedua kurun yang baik. Bukan tak ada kejahatan berlaku, ada kejahatan. Sebagaimana saya kisahkan, peperangan pun terjadi juga. Tapi oleh karena majoriti umat Islam waktu itu baik berbandingkan kepada orang yang tidak baik, maka dikatakan kurun itu kurun yang baik. Bukan tak ada perkara yang tak baik. Setiap zaman tak ada yang tak baik. Tak ada semuanya. Setiap zaman mesti ada benda yang tak baik. Termasuk zaman Rasulullah. Kufur ada, munafik hidup di tengah-tengah kota Madinah, sholat dengan Rasulullah SAW. Kalau tidak ada grup yang tidak baik, bagaimana akan dinampak grup yang baik? Mesti ada di setiap zaman mesti ada baik dan tidak baik. Tujuannya adalah untuk dinampak yang mana yang baik dan yang mana yang tidak baik. Hanya untuk dikatakan zaman itu zaman baik bila mana majority umat Islam waktu itu adalah baik, maka zaman itu zaman yang baik. Zaman dikatakan tidak baik bila mana majority daripada umat Islam adalah ramai yang tidak baik. Berbicara tentang masalah keutamaan Sayyidina Umar, sebagaimana saya sebutkan sebentar tadi dari beberapa hadis yang disebutkan oleh baginda Rasulullah SAW. Beliau juga adalah merupakan bapa mertua Rasulullah, di mana baginda berkahwin dengan putrinya yang bernama Hafsah. Diceritakan di sini berkenaan dengan mimpi. Baginda bersabda, aku bermimpi adanya al-qadah, bekas yang berisi susu dan diminum oleh Nabi SAW, dan ditakwilkan kalau yang diminum itu adalah ilmu. Takwilnya adalah ilmu. Sebelum kita pergi ke masalah takwil, berbicara tentang mimpi dan apa kedudukan mimpi di mata syariah. Bagaimana syariat menilai mimpi? Mimpi secara mengikut ilmu bahasa adalah apa yang dilihat oleh orang yang tidur. Itu mimpi. Tidak sama sesiapa yang bermimpi, tidak sama orang
bermimpi daripada kalangan orang yang baik, atau mimpi yang baik dan mimpi yang tidak baik. Seperti mana juga tidak sama level kedudukan seseorang di sisi Allah di dalam mimpinya. Mimpi para anbiya itu adalah wahyu. Akan tetapi mimpi para salihin itu adalah namanya mubasyirat. Apakah mubasyirat? Berita gembira setelah wahyu. Itu adalah mimpi yang baik. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Dhahabat an-nubuwah." Kenabian ini sudah habis, sudah putus. Yang tersisa adalah al-mubasyirat. Apakah itu mubasyirat? Mubasyirat yakni berita-berita yang menggembirakan. Apakah itu berita-berita menggembirakan wahai Rasulullah setelah kenabian tidak ada? Kalau dahulu permasalahan yang seseorang itu ingin mendapatkan satu keputusan muktamad, maka tidak ada lain yang menjadi rujukan adalah Rasulullah SAW atau para anbiya dan para rasul bagi umat masing-masing untuk memutuskan masalah berkaitan dengan hukum syara. Setelah kenabian ini habis, diakhiri dengan Rasulullah, maka tidak terputus hubungan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan hambanya untuk memberikan ilham, melalui mimpi. Dan mimpi itu adalah bahagian daripada bahagiannya wahyu. Terdapat beberapa riwayat berkenaan dengan kedudukan mimpi. Yang pertama, baginda Rasulullah SAW mengategorikan bahwasanya mimpi ini adalah bahagian daripada 70 bahagian wahyu. Yani wahyu ada banyak bahagian, ada 70 lebih. Salah satunya adalah mimpi. Dalam riwayat yang lain dikatakan kalau mimpi ini adalah merupakan bahagian daripada 46 bahagian daripada wahyu. Wahyu ada 46, salah satunya adalah mimpi. Ada pula yang mengatakan bahwasanya mimpi itu bahagian daripada wahyu 45. Yani 45 bahagian. Ada mengatakan 49, ada mengatakan 50, ada mengatakan 26, ada pula mengatakan 44. Yang mana satu yang betul? Ada berapa tadi? 70 lebih, 46, 44, 26, 50. Yang mana satu yang betul? Al-Imam An-Nawawi ketika mensyarahkan tentang perbezaan hadis tentang macam-macamnya itu mimpi dalam bentuk bilangan itu, mengatakan, menukil pandangan salah seorang ulama yang mengatakan bahwasanya perbezaan jumlah itu yang berkaitan dengan mimpi tergantung kepada orang yang bermimpi, bukan bahagian mimpi itu sendiri, tapi bergantung kepada orang yang bermimpi. Adapun bahagian daripada mimpi itu terbagi menjadi beberapa bahagian yang dibahagikan oleh Al-Imam Ibnul Qayyim dalam kitab Ar-Ruh kepada beberapa bahagian. Yang pertama adalah mimpi daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang kedua mimpi daripada syaitan, yang ketiga adalah mimpi daripada hawa nafsu atau daripada kita punya diri sendiri. Walihada dikatakan ar-ru'ya minallah wal hulmu minasyaitan. Kalau mimpi itu dari Allah, kalau al-hulmu, mimpi yang tak baik, itu datangnya daripada asy-syaitan. Daripada hadis ini dibahagikan oleh Rasulullah, mimpi ada berapa? Ada dua. Ada mimpi yang baik itu dari Allah, dan mimpi yang tidak baik itu datangnya daripada asy-syaitan. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada seorang yang datang memberitahukan dalam sebuah hadis, bila mana seorang daripada kamu itu bermimpi dengan mimpi yang tidak baik, maka jangan cerita kepada orang lain tentang permainan syaitan kepada dia. Mimpi hantu umpamanya, atau mimpi digigit ular umpamanya, jangan duk pikir apa takwilnya ini. Mimpi yang tak elok datang daripada syaitan, kata baginda Rasulullah, jangan cerita, tak perlu nak fikir
berpikir tak perlu nak buat apa dengan mimpi itu. Pasal apa nak buang masa kita dengan mimpi yang datang daripada syaitan? Buang masa layan syaitan melalui mimpi yang mengacau kepada kita. Nabi menasihati, bila mana kamu bermimpi dengan mimpi yang tidak baik, falyata'awwad billah, berlindung kepada Allah dan meludah, ya meludah bukan sampai keluar, tak menghembuskan daripada mulutnya 3 kali sebelah kiri, lepas itu ubah posisi kepada keadaan yang lain kalau terjaga waktu tidur disebabkan mimpi-mimpi yang tidak baik. Seorang datang kepada Rasulullah mengatakan, ya Rasulullah, aku mimpi semalam aku potong, kepala aku dipotong. Lepas itu aku ikut dengan kepalanya itu. Kata baginda Rasulullah, jangan kamu cerita dengan siapa saja tentang perkara yang menjadi permainan kepada syaitan. Intinya apa? Nabi mengisyaratkan tidak perlu menghiraukan mimpi yang tidak baik karena datangnya daripada syaitan. Tapi yang perlu dihiraukan, yang perlu diambil kira adalah bila mana mimpi itu yang datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mimpi yang datang daripada Allah berbeda kategorinya. Yang pertama, ada mimpi yang namanya irhasan, yaitu mimpi yang dilihat oleh Rasul, para anbiya dan Rasul sebelum menjadi Nabi, namanya irhas. Mimpinya begitu jelas, clear. Ini mimpi bagi para Nabi sebelum menjadi Nabi. Adapun mimpi yang dikatakan wahyu, yaitu bila mana mimpi itu dilihat oleh para nabi ataupun para rasul, seperti mimpi Nabi Ibrahim yang menyembelih kepada anaknya, mimpi Nabi Yusuf ketika melihat 11 planet sujud kepada dia termasuk matahari dan juga bulan. Kemudian mimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun juga beliau mimpi. Apa mimpi baginda Rasulullah? Dalam baginda Rasulullah bermimpi masuk kota Mekah dalam keadaan sudah cukur, yakni masuk setelah melakukan amal ibadah, ya haji, ya umrah, masuk kota Mekah dalam keadaan mencukur, dan juga ada pula sebahagian yang memendekkan rambutnya. Maka Nabi berazam untuk pergi ke mana? Untuk pergi ke umrah. Setelah Nabi mimpi, merespon kepada mimpi yang dilihat oleh Rasulullah, Nabi bergegas, jom kita pergi umrah. Nabi datang sampai ke Hudaybiyah, dihalang oleh kaum al-musyrikin, tak boleh. Walhasil, cerita panjang lebar sampai pada akhirnya Nabi memutuskan untuk kembali dengan menyembelih hayawan korban yang dibawa untuk disembelih di Mekah. Maka saat Nabi mengarahkan untuk kembali, timbul soalan, katanya mimpi masuk, katanya mimpi cukur, tak masuk pun juga. Di manakah realiti mimpi yang dilihat oleh Nabi? Sementara mimpi itu adalah bagi Nabi adalah wahyu. Realitasnya mana? Kenyataannya di mana? Orang-orang pun bertanya. Seorang daripada mereka bertanya kepada Rasulullah, kata baginda Rasulullah, adakah aku bercakap kepada kamu kalau kita akan masuk dalam keadaan kita cukur rambut tahun ini? Mereka mengatakan tidak. Kalau begitu kamu pasti akan masuk dan cukur kamu punya rambut. Jangan terburu-buru. Waktu kembali dalam perjalanan Hudaybiyah untuk kembali ke ke kota Madinah, Allah Subhanahu wa ta'ala turunkan ayat membenarkan mimpi Rasulullah walaupun praktikalnya belum lagi. 2 tahun kemudian Nabi baru masuk ke kota Mekah. Tahun depan Nabi masuk ke kota Mekah dalam keadaan umratul qadha. Tapi tahun itu yang Nabi mimpi terus pergi, dihalang untuk masuk, Nabi kembali ke kota Madinah. Diberitakan oleh Allah, kalau kamu pasti akan masuk ke kota Mekah dalam keadaan mencukur. Pembenaran daripada mimpi yang dilihat oleh Nabi SAW, dan itu pada akhirnya terjadi dengan baginda Rasulullah memasuki kota Mekah dalam umratul qadha, dan setelah itu barulah Fathu Mekah, dan pada akhirnya adalah Hajjatul Wada. Idan, mimpi pertama adalah irhas, mimpi para anbiya sebelum menjadi nabi. Yang kedua adalah mimpi para anbiya yang dikatakan adalah wahyu, seperti mimpi Nabi Ibrahim, Nabi Yusuf,
baginda Rasulullah SAW. Dan yang ketiga adalah mimpi yang dinamakan mubasyirat tadi, yaitu berita gembira, adalah mimpi orang-orang yang saleh ataupun orang-orang yang baik yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-mubasyirat ar-ru'ya as-salihah, kata baginda Rasulullah SAW. Wahyu sudah terputus, tersisa al-mubasyirat, berita gembira. Apakah berita gembira itu wahai Rasulullah? Ar-ru'ya as-salihah, mimpi yang saleh, mimpi yang baik. Baginda Rasulullah SAW kerap menyikapi atau bertanya juga kepada para sahabat. Bila mana dulu ada seorang daripada kamu yang bermimpi semalam, apa yang boleh diceritakan? Walaupun Nabi hidup di zaman itu, dan bahkan Nabi pernah membina satu hukum di dalam syarak berdasarkan dengan mimpi. Walaupun setelah Rasulullah, mimpi tidak boleh menjadi hukum sebagai syarat, tapi Nabi terilhami atau menjadikan dasar hukum di dalam agama melalui mimpi. Sahabat Nabi Muhammad SAW ingin memberitahukan bahwasanya mimpi yang baik itu adalah mempunyai makna yang baik di sisi Allah. Kalau tidak, maka Nabi tidak akan menjadikan sebagai dasar hukum di dalam syariat yang dibawa oleh Rasulullah. Apakah mimpi yang menjadikan dasar hukum dan kita pun hari-hari dengar? Azan, barakallah. Seorang bernama Abdullah bin Zaid, Nabi mengatakan kepada para sahabat, serulah kepada orang untuk datang pergi salat. Maka mereka pun berbala, apa? Nak guna lonceng ke? Walhasil sampai keesokan harinya, seorang bernama Abdullah bin Zaid bermimpi, diperdengarkan dalam mimpinya suara azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sampai akhirnya. Maka keesokan harinya ketika duduk dengan Rasulullah, diceritakan kepada Rasulullah SAW. Lalu kata Sayyidina Umar, aku pun bermimpi sebiji macam orang itu. Ini pun juga menunjukkan ada kaitan dengan Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Kata baginda Rasulullah, maka suruh ajarkan kepada Bilal. Maka Bilal yang mengumandangkan adzan, dan dijadikan syariat di dalam agama kita. Bila mana ingin memanggil salat melalui adzan adalah berdasarkan daripada mimpi dua orang sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi pun menjadikan dasar hukum ketika ingin menentukan bila malam Lailatul Qadar itu. Maka mereka berbicara, mereka para sahabat. Yang satu mengatakan 21, yang satu mengatakan 23, yang satu mengatakan 25. Maka Nabi bersabda, aku melihat mimpi kamu ini hampir sepakat, yang menunjukkan kalau malam Lailatul Qadar berada pada 10 malam terakhir. Dijadikan dasar hukum Lailatul Qadar itu berada pada 10 malam terakhir dengan Nabi bersabda, aku melihat mimpi kamu ini mirip satu dengan yang lain, yang mengatakan malam Lailatul Qadar itu berada pada hari-hari terakhir daripada 10 terakhir bulan Ramadan Al-Mubarak. Maka dalam hal ini mengisyaratkan baginda Rasulullah melalui mimpi yang dilihat oleh para sahabat radhiyallahu anhum kalau ianya adalah mempunyai makna yang baik. Hanya saja mimpi yang ada pada sahabat diceritakan kepada Rasulullah dan dibenarkan oleh Rasulullah dan tercetus satu hukum, maka mimpi itu menjadi dasar hukum bukan karena mimpinya, tapi karena pengesahan daripada Rasulullah SAW, supaya orang tidak menjadikan dasar hukum setelah Rasulullah melalui mimpi. Aku mimpi semalam solat 6 waktu satu hari, tak boleh pakai. Siapapun yang dilihat di dalam mimpinya, kalau mimpi itu adalah menjadi bercanggah dengan syarak, tidak ada lagi hukum yang boleh ditambahkan oleh sesiapapun setelah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi bila mana ada di dalam mimpi-mimpi yang baik itu hal-hal yang baik, diambil makna yang baik, tapi tidak menjadi sumber hukum, karena tidak ada yang berhak untuk menambahkan hukum setelah Rasulullah SAW. Pernah berlaku satu zaman dahulu mimpi yang dilihat oleh seorang raja, yang pada akhirnya menjadi hukum, yang akhirnya dikacaukan
berkilau. Mimpinya siapa? Ada seorang raja bernama Al-Ma'mun. Dia bermimpi. Apa dia mimpi? Dia mimpi Aristoteles. Tahu? Aristo. Dia berjumpa dengan Aristo dalam mimpinya, ditanya, wahai Aristo, apakah kebenaran itu? Aristo menjawab, ma saddaqatul uqul. Kebenaran itu apa saja yang dibenarkan oleh akal. Lalu ma saddaqahu asy-syar'u. Yang kedua, kebenaran itu yang dibenarkan oleh syarak. Diletakkan nomor berapa? Nomor 2. Akal dulu, kan memang konsep daripada ahli falsafah adalah mengedepankan akal, menuhankan akal. Apa saja yang akal terima benar, yang tak diterima oleh akal salah, walaupun itu merupakan syarak. Sementara pegangan kita adalah la ijtihadah ma'an nas. Tak boleh kita mendahulukan ijtihad hasil pikiran akal selagi nas itu ada, walaupun bercanggah dengan akal pikiran kita. Nas ada, akal tak ada chance untuk nak melawan kepada nas. Itu pegangan kita. Kemudian tanya balik, setelah syarak apa? Ma saddaqahu al-jumhur. Apa yang dianggap benar oleh orang ramai. Maka dipegang konsep ini di dalam pentadbirannya untuk mengedepankan akal, karena Al-Ma'mun pada ketika itu kerap mempunyai hubungan koresponden. Tahu koresponden? Murasalah, surat menyurat dengan orang-orang yang mempunyai hubungan kait dengan kerajaan Romawi pada waktu itu, yang sentiasa memperbincangkan tentang masalah al-falsafiyah, perkara-perkara bersifat al-falsafah. Bila mana mimpi setelah Rasulullah akan dijadikan sebagai dasar hukum, maka akan menjadi masalah kepada agama ini, sehingga bercampur mana yang datang daripada Rasulullah dan mana yang bukan datang daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau begitu, mimpi setelah Rasulullah tidak semuanya itu ditolak, dan juga tidak semuanya ditolak, dan juga tidak semuanya pun diterima. Ada yang diterima, tapi bukan tetap sebagai menjadi sumber, bukan menjadi sumber hukum, dan akan ditolak bila mana bercanggah dengan dasar-dasar agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah Rasulullah, maka mimpi yang dilihat itu adalah merupakan al-mubasyirat, berita-berita gembira. Dan terkadang mimpi itu, bila mana mimpi yang baik, mempunyai realiti dan kenyataan di alam nyata ini. Walihada kata Imam Ibnu Qayyim yang membahagikan mimpi itu datang daripada Allah, mimpi yang baik. Datang daripada syaitan, mimpi yang tidak baik. Dan juga mimpi datang daripada hawa nafsu, atau daripada kita punya hal, keadaan ketika kita tidur. Orang kalau tidur dalam keadaan takut dengan hantu, dia mimpi hantu. Orang kalau tidur dalam keadaan haus, dia mimpi minum. Keadaan itu membawa kesan kepada orang itu bila mana berada di dalam mimpinya. Dan Imam Ibnu Qayyim juga membahagikan mimpi itu kepada sebagai mimpi sebagai wasilah perjumpaan seseorang yang berada di alam dunia untuk berjumpa dalam mimpi dengan orang-orang berada di alam arwah, di alam barzakh. Imam Ibnu Qayyim mengatakan demikian dengan memberikan beberapa contoh dan bukti di dalam sejarah. Bahkan Imam Ibnu Katsir rahimahullah meletakkan dalam kitabnya Al-Bidayah wan Nihayah tentang beberapa kisah yang terkait dengan mimpi yang ada hubungannya dengan alam nyata. Tapi setelah ini kita kena mesti tahu antara mimpi dengan orang mendakwa bermimpi, dan kaitannya dengan orang yang dengar dakwahan orang yang bermimpi. Nanti saya bahaskan kemudian. Jangan balik daripada sini nanti orang nak cerita tentang pasal mimpi. Hai Pak Ali cerita pasal mimpi dekat surah Persin 8. Ini saya bahaskan daripada sudut pandang syarak dan bagaimana syarak menempatkan kedudukan mimpi. Saya tahu di sebelah sana memang ada orang yang menyalahgunakan tentang masalah mimpi dengan mendakwa macam-macam. Tapi bukan dengan dakwahan orang yang menyalahgunakan mimpi kita salahkan mimpinya. Dah, mimpi satu hal, orang dakwa bermimpi hal yang lain.
Kita nak salahkan orang bermimpi, jangan salahkan hakikat mimpi itu dipandang mata syarak macam mana. Kalau semua dakwahan itu akan menyebabkan perkara itu terbatal serta-merta, orang tuhmah Islam ini teror, adakah kita mesti tinggalkan itu Islam? Tak. Al-Imam Ibnu Katsir dan juga Imam Hakim meriwayatkan beberapa riwayat. Di antaranya adalah seorang bernama Thabit bin Qais. Thabit bin Qais. Di zaman Khalifah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu warḍah, beliau ikut berperang melawan kepada ahli riddah, orang-orang yang murtad. Maka Thabit bin Qais salah seorang daripada yang gugur dalam peperangan itu dan syahid. Beliau mempunyai ad-dir', baju besi yang dipakai oleh dia ataupun diletakkan di di haiwan tunggangannya, dicuri oleh salah seorang temannya. Thabit bin Qais yang sudah syahid, salah seorang daripada sahabat bermimpi, mengatakan kepada sahabat yang bermimpi itu, mengatakan, aku punya ad-dir', ini baju besi aku dicuri, dan ia diletakkan di tempat fulan, bagi tahu tempatnya itu di mana. Kamu ambil dan serahkan kepada Amirul Mukminin Abu Bakar, dan memberikan beberapa wasiat untuk disampaikan kepada Khalifah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu warḍah. Last sekali kata Thabit bin Qais bagi tahu kepada orang yang bermimpi, kamu jangan anggap ini mimpi kosong. Diingatkan supaya tidak dianggap ini mimpi adalah tak ada realitinya. Esok hari datang jumpa dengan Sayyidina Abu Bakar, dan waktu itu tentera diketuai oleh Khalid ibn Walid. Berita disampaikan awalnya kepada Khalid ibn Walid, dan pada Khalid ibn Walid disampaikan kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Abu Bakar cek, suruh tengok itu dir' baju besi. Ternyata dijumpai di tempat sebiji yang diberitahukan oleh Thabit bin Qais dalam mimpinya, dan wasiatnya ditunaikan oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dan apa yang diwasiatkan oleh Thabit bin Qais yang disampaikan melalui mimpi. Hadza berkenaan dengan apa yang diceritakan di dalam kitab Al-Mustadrak oleh Imam Hakim dan juga Imam At-Tabarani serta Imam Ibnu Katsir yang meriwayatkan riwayat yang senilai juga. Perbezaan kisah itu biasa dalam sejarah. Sa'ad ibn Juthamah dan juga Auf ibn Malik, dua orang sahabat Nabi juga, mereka saling berkawan. Makanya satu dengan yang lain Pak mengatakan karena tahu rapatnya, sehingga salah seorang daripada mereka yang bernama Sa'ad meninggal dunia. Ketika meninggal dunia dilihat dalam ditemui di dalam mimpinya. Lalu Auf bertanya kepada Sa'ad, bagaimana keadaanmu? Dan Allah ampunkan aku. Nampak ada kesan di lehernya itu tanda hitam. Maka Auf bertanya kepada Sa'ad, itu tanda hitam apa tandanya? Aku dahulu tak ada, sekarang ada. Katanya, ya, aku ada hutang kepada seorang Yahudi 10 dinar. Aku dah siapkan itu duit untuk aku bayar, tak berkesempatan untuk aku membayarnya. Duit itu aku letak bagi tahu di mana tempatnya, yang pada akhirnya didatangi oleh Auf dan ke rumahnya, didapati itu duit sejumlah 10 dinar sebagaimana diceritakan. Ditanya kepada Yahudi yang Sa'ab berhutang kepadanya, bagaimana kamu mendapati jiran kamu bernama Sa'ab? Dia orang baik, kata si Yahudi, hanya saja dia ada hutang kepada aku 10 dinar tak bayar. Ini diserahkan. Falhasil mimpi adalah bahagian daripada mubasyirat, yakni berita yang bahagian daripada wahyu adalah mimpi-mimpi yang saleh. Mimpi yang saleh, sebagaimana saya katakan dalam beberapa kisah yang saya sebutkan tadi, terkadang ada realitinya dalam alam nyata,
dan juga merupakan makna yang baik yang ada bila mana mimpi itu mimpi yang baik dan merupakan rahmat Allah. Mimpi yang tak baik tak ada makna. Andai kalau mimpi yang tak baik ada makna juga, problem orang. Mimpi hantu jumpa hantu betul. Faham tu? Nasib baik mimpi yang ada makna yang baik hanya mimpi yang baik sahaja. Tapi mimpi yang tak baik merupakan permainan daripada syaitan. Kata baginda Rasulullah, jangan kamu terpedaya. Yang tak perlu tu nak cerita dengan orang, anggap saja angin berlalu sahaja. Wahakala diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Idan, berapa kategori mimpi? Ada 3 kategori. Mimpi daripada Allah, mimpi yang baik. Mimpi daripada syaitan, mimpi yang tidak baik. Mimpi biasa daripada hawa nafsu, iaitu macam saya katakan, kalau dia rindu kepada siapa yang dirindu, mungkin dia terbawa keadaan itu di dalam mimpinya. Berbicara tentang mimpi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan juga bahagian daripada mubasyirat. Sebaik-baik mubasyirat adalah bermimpi berjumpa dengan atau melihat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini banyak para sahabat sendiri yang menceritakan mimpi mereka kepada Rasulullah SAW, baik di masa hidupnya ataupun setelah wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasulullah menyebutkan beberapa riwayat berkenaan dengan mimpi Rasulullah. Dalam hadis Imam Bukhari, Imam Muslim menyebutkan beberapa riwayat yang terkait dengan mimpi Rasulullah. Dalam hadis beliau bersabda, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani." Barang siapa bermimpi aku, melihat aku dalam mimpi, maka dia betul melihat aku di dalam mimpinya. Fa inna syaitan la yatamathalu bi. Sesungguhnya syaitan tidak dapat menyerupai aku di dalam mimpi. Artinya syaitan boleh menyerupai sesiapa sahaja selain para anbiya, selain termasuk baginda Rasulullah SAW. Terkadang orang bermimpi macam nampak orang orang baik, orang alim, tapi dalam mimpinya adalah suruh dia curi duit orang umpamanya, walaupun pakai serban. Itu yang dilihat dalam mimpinya. Mungkin saja itu syaitan yang ditutupi dengan serban juga. Jangan karena apa? Disebabkan oleh kerana mimpi selain daripada Rasulullah boleh menjadi gangguan daripada syaitan. Sebagaimana kategori yang kedua yang saya jelaskan sebentar tadi, kategori yang kedua daripada mimpi adalah datangnya daripada daripada syaitan. Mimpi Rasulullah, bagaimana hadis yang saya bacakan sebentar tadi, terdapat beberapa riwayat. Yang pertama, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani." Barang siapa bermimpi melihat aku dalam mimpi, maka dia betul-betul lihat kepada aku. Yang kedua, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan." Barang siapa melihat aku dalam mimpi, maka dia melihat benar kepada aku. Yang ketiga, "Man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqظah." Barang siapa melihat aku dalam mimpi, maka dia akan melihat aku di dalam jaga. Yang banyak dipertikaikan tentang masalah mimpi Rasulullah di dalam jaga. Al-Imam An-Nawawi memberikan 3 pandangan berkenaan dengan bermimpi Rasulullah di dalam keadaan jaga. Yang dimaksudkan itu apa? Yang pertama adalah orang yang bermimpi Rasulullah di zaman Rasulullah, yang belum jumpa dengan Rasulullah, maka dia akan dianugerahi oleh Allah untuk berjumpa dengan Rasulullah dalam keadaan jaga di zaman Rasulullah SAW. Yakni bila mana orang-orang di Mekah yang bermimpi Rasulullah belum berjumpa dengan Rasulullah, maka Allah akan mengabulkan daripada mimpinya itu untuk dapat berhijrah dan berjumpa bersemuka dengan Nabi SAW sebagai kenyataan daripada mimpi yang dilihatnya sebelum itu. Yang kedua, orang yang bermimpi melihat Rasulullah akan melihat Rasulullah dalam keadaan jaga nanti di akhirat. Artinya akan melihat kepada Rasulullah nanti di akhirat. Pandangan yang kedua ini menjadi pembahasan kepada para ulama disebabkan oleh kerana di akhirat nanti yang tengok Rasulullah bukan orang yang mimpi saja di dunia, orang kafir pun tengok kepada Rasulullah juga, karena akan dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa taala
kedudukan Rasulullah, bahkan manusia akan datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dalam hadis asy-syafa'ah. Maka dilihat kepada pandangan yang ketiga. Pandangan yang ketiga adalah orang yang bermimpi Rasulullah akan melihat dalam keadaan jaga, adalah pandangan dekat khusus dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga di akhirat, bukan hanya melihat mata tapi berdekatan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiga makna ini dijelaskan oleh Imam An-Nawawi dalam kitab Syarah Sahih Muslim. Adapun selain daripada tiga makna yang dijelaskan oleh Imam An-Nawawi adalah yang tiga ini menjadi pandangan yang mu'tamad daripada ahli sunnah wal jamaah berkenaan dengan bermimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan jaga. Adapun tubuh badan Rasulullah yang disemandikan di kota Madinah tidak akan berpindah kemana-mana, karena itu adalah merupakan tempat disemandikannya tubuh termulia di atas muka bumi ini, yaitu junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun untuk melihat di dalam mimpi, maka perkara itu adalah bila mana boleh berlaku kepada selain Rasulullah, apatah lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanya di dalam mimpi kita tidak boleh bermain-main di dalam mimpi, untuk tidak termasuk dalam kategori berdusta di dalam perkara yang terkait dengan wahyu Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya katakan dari awal tadi, mimpi bahagian daripada wahyu. Maka jangan bermain-main untuk bercerita tentang mimpi yang dia sendiri tidak melihat di dalam mimpinya, atau dia bermimpi tak jelas dalam mimpinya, dia pun tafsirkan sendiri, itu Rasulullah SAW. Tak boleh. Selagi dia tak jelas apa yang dilihat dalam mimpinya, tak boleh nak mendakwa apa-apa siapa yang dilihat dalam mimpi tersebut, kecuali kalau memang itu yang dinampak di dalam mimpi orang itu, maka barulah apa yang dilihat adalah merupakan kenyataan yang dilihat di dalam mimpi tersebut. Tapi tidak boleh mentakwilkan setelah itu. Yang kedua, berkenaan dengan takwil mimpi, jangan sembarangan main takwil mimpi. Baginda Rasulullah bersabda, ini mimpi adalah di bawah genggaman seekor burung. Kalau sudah ditakwilkan, maka dia akan terlepas daripada genggaman itu dan akan terjadi sesuai dengan apa yang ditakwilkan, baik atau buruk. Artinya jangan sembarangan mentakwilkan mimpi kalau tidak tahu akan hakikat ta'bir atau takwil di dalam mimpi. Baik kita dalam Imam An-Nawawi mengatakan, kalau orang tengok mimpi yang baik, maka diucapkan kepada dia, khairan tara khairan yakum. Mimpi yang kamu tengok itu baik, insya-Allah perkara baik akan terjadi kepada kamu, tanpa kita nak mengidentifikasikan apa itu perkara yang baik, sebab perkara itu adalah di luar pengetahuan dan keilmuan kita. Ini adalah perkara yang berkaitan dengan mimpi di dalam Asy-Syara. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang mimpi raja di zaman Nabi Yusuf, ya kan? Mimpi raja yang lembu gemuk dimakan lembu kurus, yang pada akhirnya ditakwilkan oleh Nabi Yusuf. Dan di dalam alam nyata terjadi pun apa yang ditakwilkan oleh Nabi Yusuf. Yang mimpi siapa? Raja, bukan Nabi, bukan Rasul, bukan siapa, tapi mimpinya itu mempunyai takwilan, dan takwilan itu nyata di zaman Nabi Yusuf alaihissalam. Di dalam kisah Nabi Yusuf juga, dua orang yang berada di penjara bermimpi juga. Yang satu bermimpi menuangkan air kepada anggur kepada raja. Yang satu pula itu macam diikat, diletakkan di burung yang makan roti. Ditakwilkan yang satu itu akan dibebaskan daripada penjara dan akan berkhidmat kepada raja dengan memberikan minuman. Yang satu pula yang memimpi roti itu adalah dituduh meracuni kepada raja dengan meletakkan racun pada roti untuk dihidangkan kepada raja, yang ternyata tuhmahan itu sabit kepada yang kedua, yang pada akhirnya dibunuh. Sebab dalam mimpinya dia bermimpi macam disalib. Kata Nabi Yusuf, adapun kamu yang bermimpi menuang air kepada raja, minuman,
kamu akan dibebaskan dan kamu akan kerja kepada raja. Ternyata apa yang ditakwilkan berlaku, realiti, hakikat nyata. Dia keluar dan berkhidmat kepada raja dan bertugas untuk menuangkan air minuman anggur kepada raja. Adapun yang kedua itu, yang mimpi disalib, adalah dia dituhmat meracuni makan raja dengan meletakkan racun yang pada akhirnya sabit dan akhirnya pun juga dibunuh sesuai dengan apa yang dilihat di dalam mimpinya. Demikian realiti, kenyataan yang terikat dengan mimpi. Terakhir, saya nak singkatkan tadi sebetulnya panjang lebar berkenaan dengan mimpi ini, tapi ala kulli hal sebagai perkongsian berkenaan dengan masalah mimpi supaya perkara ini jelas kepada kita. Yang terakhir adalah orang yang bermimpi. Orang bermimpi bila mana dia ingin menceritakan mimpi tersebut, dibilang yang pertama mimpinya mesti baik. Karena yang baik Nabi sudah jelas melarang jangan bercerita mimpi yang tidak baik. Yang kedua, orang yang bermimpi baik bila mana ingin menceritakan, hendaklah dia merasa tidak riak kalau mimpi itu berkaitan dengan dirinya. Kalau dia tahu orang aku mimpi macam-macam nih, jangan cerita kepada orang, sebab dia akan mengundang riak yang dia akan berdosa dengan menunjukkan apa yang dilihat di dalam mimpi. Jangan sampai karena mimpi ingin diceritakan kepada orang yang kita tidak wajib untuk cerita kepada orang, kita tergelincir melakukan perkara yang dosa, yaitu riya, nak tunjuk apa yang kita ada daripada mimpi yang baik yang kita ceritakan dengan orang lain. Bila mana mimpi baik akan diceritakan kepada orang lain, kalau orang itu boleh tidak riya dan ingin mengambil konsep wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, dengan nikmat Allah ceritakan kepada orang lain, zahirkan. Kalau perkongsian tanpa ada riya, maka dalam hal ini silakan. Tapi kalau akan diceritakan mengundang riya atau fitnah, maka jangan bercerita tentang perkara tersebut. Bukan tak boleh, karena ada perkara yang berbahaya boleh datang kepada orang tersebut. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Darul mafasid, menolak perkara buruk datang kepada kita, lebih utama berbandingkan kita melakukan satu perbuatan yang mendatangkan manfaat kepada kita. Perbuatan datangkan manfaat, pada masa yang sama datangkan kemudaratan. Jangan buat ini yang manfaat. Sebab apa? Manfaat itu mengundang mudarat. Cerita mimpi kalau mengundang kemudaratan, jangan cerita, karena untuk menuntut perkara buruk datang. Yang kedua, berkaitan dengan orang yang bermimpi dan bercerita, adalah orang itu ikhlas dan bercerita kepada orang lain. Adakah orang lain wajib percaya kepada mimpinya? Tidak wajib. Adakah berhak untuk mendustakan? Tidak hak untuk mendustakan. Kenapa mesti dia, kalau itu al-khabar, berita itu adalah perkara yang boleh benar, boleh tak benar. Bila berita itu benar dan bila berita itu tidak benar, bila mana ada bukti ketidakbenarannya atau bila mana ada bukti kebenarannya. Contohnya, kalau kita diberitahukan di Surau Putra Al-Amin di Persilapan ada majlis jalsa isnain, kita dengarkan mana dekat masjid dekat Kuala Lumpur. Ini berita, mungkin betul, mungkin tak betul. Kita pergi datang, betul lah. Setelah nampak realitinya ada. Orang yang membawa berita daripada dirinya, baik melalui mimpi ataupun apa saja, berita adalah boleh betul dan boleh tidak betul. Tapi tak ada hak sesiapapun juga untuk mengatakan berita itu tak betul kalau tak ada bukti yang mengatakan tak betul. Kurang-kurang kalau tidak dapat memperbetulkan ataupun menyalahkan, dia tahu tak ada hak untuk mengomentari apa yang diperkatakan oleh orang tersebut. Orang yang bermimpi ketika bercerita tidak berhak untuk memaksa orang percaya. Orang yang mendengar pun juga tidak berhak untuk mendustakan ataupun juga mempercayainya. Kalau ada orang bercerita tentang mimpi dan diceritakan kepada kita, kita yang mendengar itu nak terima silahkan, tak nak terima pun silahkan. Orang yang kenal kepada siapa yang bermimpi akan mengukur sejauh mana mimpi itu benar atau tidak. Yang kenal kepada orang yang dikenal dengan orang yang soleh, yang baik, umpamanya kalau yang tak pernah dikenali dengan dia berdusta dan sebagainya, maka dalam hal ini menghampiri kepada berita itu benar adalah mungkin, tapi tidak ada kebenaran mutlak untuk diterima. Hakikatnya
mimpi adalah satu berita yang bila mana orang ingin menyampaikan adalah bergantung kepada keadaan orang itu. Yang pertama adalah mesti ikhlas, yang kedua terselamat daripada fitnah, yang ketiga adalah tidak riya ketika menyampaikan mimpi tersebut. Adapun orang yang mendengarkan mimpi adalah tidak dipaksa untuk percaya dan juga tidak ada hak untuk mendustakan. Falhasil, ada berkenaan dengan masalah mimpi yang berkaitan dengan para anbiya sebelum menjadi nabi, setelah menjadi nabi, dan mimpi para aulia, dan juga mimpi dan hubungan mimpi dengan hakikat yang dilihat di dalam mimpi. Adapun apa yang dilihat oleh Rasulullah dalam hadis ini, Nabi bermimpi minum susu sehingga kenyang, sampai dikatakan kenyang sampai kepada jari-jari. Maksudnya adalah penuh dengan ilmu, sehingga sampai ke seluruh tubuh badan baginda Rasulullah. Maksudnya bukan penuh dengan ilmu sampai ke jari-jemari, tidak, artinya sumber ilmu itu ada kepada Nabi Muhammad SAW. Dan itu digambarkan susu karena salah satu manfaat yang merangkumi makan, yang mempunyai fungsi menggantikan makanan dan juga minuman adalah susu. Yani kalau orang tak makan, minum susu boleh kenyang juga. Orang haus minum susu juga boleh kenyang. Manfaatnya adalah luas. Maka digambarkan oleh Nabi SAW tentang susu yang dilihat daripada putihnya warna, simbol kepada kesucian dan kebersihan, dan juga memenuhi kepada badan baginda Rasulullah adalah karena dipenuhi dengan dada Nabi, ajaran Nabi adalah dipenuhi dengan ilmu. Kemudian diserahkan oleh baginda Rasulullah kepada Sayyidina Umar Ibn Khattab adalah merupakan sebaik-baik hadiah untuk diberikan kepada orang lain, adalah manfaat yang berkaitan dengan ilmu. Orang datang kepada kita bagi kitab, bukankah ini ilmu? Kalau dibaca jadi ilmu, kalau disimpan jadi azimat. Orang bagi kitab kepada kita walaupun kecil, baca walaupun satu muka surat, supaya apa? Supaya dapat manfaat daripada kitab yang isinya tentunya adalah ilmu. Wahakada, dan ini adalah sebaik-baik hadiah diberikan kepada orang lain adalah ilmu. Sebagaimana saya katakan juga berkenaan dengan takwil mimpi, jangan sembarangan untuk mentakwilkan mimpi. Allah, saya nak baca 3-4 hadis sekarang ini. Dah pukul 10 lebih sekarang. Baik, gerak satu hadis. Bab al-futya wa huwa waqifun 'ala ad-dabbati wa ghayriha. Bab ke-15, memberikan sebuah keputusan agama ketika sedang menunggang binatang atau berdiri di atas sesuatu. An Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam waqafa fi hajjatil wada' biminan lin-nasi yas'alunahu فجاءه رجل فقال لم أشعر فحلقت قبل أن أذبح فقال اذبح ولا حرج فجاء آخر فقال لم أشعر فنحرت قبل أن أرمي قال ارمي ولا حرج فما سئل النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن شيء قدم ولا أخر إلا قال افعل ولا حرج. Diriwayatkan dari Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhenti untuk sementara di dekat Jimar di Mina pada hari Wada untuk memberi kesempatan kepada orang-orang yang bertanya kepadanya. Seorang lelaki datang dan berkata, aku telah lupa dan mencukur rambutku sebelum menyembelih binatang kurban. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak apa-apa, pergilah dan sembelihlah sekarang. Seorang lagi lain datang dan berkata, aku telah lupa dan berkorban unta sebelum Rami melempar kerikil di Jamrah. Nabi SAW menjawab, kerjakanlah Ramimu sekarang, tidak apa-apa. Perawi menambahkan, maka pada hari itu, pada saat Nabi Muhammad SAW ditanyai tentang segala hal yang berkaitan dengan pelaksanaan ibadah haji, apakah dilaksanakan sebelum atau sesudah waktunya, jawapannya adalah kerjakanlah sekarang dan tidak apa-apa. Hadis menunjukkan tentang bagaimana mudahnya agama yang diterjemahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kita tidak melihat perintah arahan yang datang daripada Allah dan Rasulnya adalah susah.
karena Nabi menampilkan tentang mudahnya agama yang menjadi pegangan kepada kita umat Islam. Satu orang masa dalam haji berkata, ya Rasulullah, aku cukur sebelum sembelih. Kata Nabi, tak apa, pas ini sembelih. Yang satu pula mengatakan, aku sembelih sebelum melontar. Nabi kata, tak apa, buat. Setiap kali tanya, oke, buat. Disebabkan oleh karena simbol kepada agama ini adalah agama yang mudah, tapi bukan untuk dipermainkan kemudahannya. Nabi yuridullah bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah mahu perkara yang mudah untuk kamu, Allah tak mahu perkara yang menyusahkan kepada kamu. Allah berfirman dalam Al-Quran, ma ja'ala, Allah tidak menjadikan kepada kamu untuk agama ini min haraj, daripada perkara yang memberatkan dan menyusahkan kepada kamu. Yakni apa maknanya? Yang pertama, warna kepada agama ini yang dibawa oleh Rasulullah jauh lebih mudah berbandingkan kepada ajaran sebelum Rasulullah SAW. Adalah terlalu tidak sopan bila mana ada orang Islam yang melihat ajaran agama ini susah. Kalau ini ajaran agama Rasulullah diajarkan syariatnya sama dengan umat yang terdahulu, tak tahu apa nak jadi dengan umatnya. Iya kan? Diwajibkan sholat 50 waktu awalnya sampai menjadi 5. Daripada berapa? Daripada 50 waktu menjadi 5. Zakat hanya dikeluarkan 2,5%, itu pun setiap tahun, bukan setiap hari. Puasa 30 hari saja dibanding 360 hari, hampir 30 hari untuk berpuasa yang wajib. Perkara yang diharamkan daripada makan dan minum boleh dikira dengan jari, yang halal berlepak dengan mana. Bukankah semua itu bahagian daripada kemudahan yang Allah bagi? Allah haramkan perzinaan, halalkan pernikahan. Bukankah segala yang diberikan oleh Allah segalanya adalah mudah? Tapi manusia ini yang mempunyai sifat tidak puas dengan satu keadaan, mesti selalunya adalah komplain, tak puas hati dengan apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah berkali-kali dalam Al-Quran menzahirkan mudahnya ini agama, dan diterjemahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nabi bersabda, yassiru wa la tu'assiru. Mudahkan kepada orang lain, jangan bikin susah kepada orang lain. Wala yushaddad dinu illa ghalabah. Tidak dibuat susah ini agama, kecuali mudahnya agama ini akan menyalahkan orang yang bikin susah kepada agama. Ini warna kepada agama adalah mudah dan sentiasa akan mudah, tapi jangan dimain-mainkan kemudahannya dengan ikut selera. Jangan beragama ikut selera, tapi ikut selera agama, bukan agama ikut kita punya selera. Dan di sini adalah diletakkan oleh Imam Al-Bukhari berkenaan dengan tajuk al-fudya wa huwa waqifun ala dabbah wa ghairiha, menyampaikan fatwa, yakni penyampaian ilmu walaupun Nabi ketika itu berada di atas ad-dabbah, di atas ontanya, yakni di mana untuk menyampaikan ilmu dalam segala keadaan pun juga perlu dimanfaatkan keadaan itu untuk berbagi ilmu walaupun sedang di atas kendaraannya. Orang kalau di atas kendaraan, di atas tumpangan atau kereta, maknanya apa? Tak berjalan lah. Tapi jangan sampai bila mana ada berkait dengan ilmu diabaikan. Tak, walaupun sudah nak berjalan, ada berkaitan dengan ilmu itu tidak boleh ditunda untuk disampaikan. Faham dong? Hanya kena berhati-hati daripada ilmu yang disampaikan melalui WhatsApp atau melalui Facebook ataupun melalui SMS. Ini ilmu yang berkaitan dengan fatwa, tidak boleh fatwa melalui Facebook macam itu. Kena berhadapan dengan orang itu, sehingga orang yang ditanya itu boleh tanya dulu sebelum keluar fatwa. Sekarang mudah orang nak tanya seorang hantar saya, Ustaz, apa hukum ini? Memanglah ada sebahagian yang perlu untuk dijawab boleh atau tak boleh saja, tapi ada perkara yang tak boleh dijawab dengan boleh atau tidak, halal atau haram, karena di-explain dulu. Dan
jangan sekali-kali mudah untuk mengambil hukum melalui WhatsApp atau melalui Facebook, kecuali memang perkara itu soalannya atau jawabannya memang perlu boleh atau tidak boleh sahaja. Kalau boleh digalakkan bila mana ingin bertanya perkara-perkara berkaitan dengan agama, datang terus kepada pejabat agama untuk bertanya langsung supaya mendapat penjelasan. Orang itu mufti atau orang yang ingin memberikan fatwa, bila mana ingin memberikan fatwa, dia akan korek dulu, cari, kaji dulu, baru keluar fatwa. Dia bukan mudah SMS hantar jawab boleh tak boleh, haram tak haram. Fahim tu melihada. Kalau nak dapatkan sumber maklumat yang lengkap benar, datang kepada orang yang ahli untuk memberikan jawaban, supaya apa menjadi kemuskilan terjawab. Fahim tu hakada. Wallahu ta'ala alam bisawab. Saya rasa cukup sampai di sini dulu. Mohon maaf saya belum sempat tu nak kupaskan tentang tarbiyatul aulad. Ustaz Zakaria sudah kasih ingat sama saya pukul 10 start tarbiyatul aulad, dah terlajak dah pukul 10.30. Mohon maaf Ustaz. InsyaAllah pada kelas yang akan datang, panjang umur sama walafiat, kita berhenti pukul 10 untuk membaca kitab tarbiyatul